Аламай күн сыламынан. Олонко төрүт нелестибе үерага. Ытык бичик бастагы кинегете диен атта Сахар Республикетин Оюнскай атынан сударствованный беремиетин лауреата Сахар Республикетин культуратын үтүөлө гүлехите Агафия Ремеевна Захарова үллер үйелер уңордырыттан төрүт тыл сүмеле хилгетинен илжит болан бүгүнгү күнгө тийген келбит олонко бутугар. Итегалбит тирек көстүүлөрүн үгүс сыллар усталарыгар чинчи битин келим нардан суруян бечаттан таарбыт сергек кингетин туунан кепсетебит. Тынчы тогосу сүбе бир сыллаха таксыбыта уже презентацияты болбута онну боллугуна кини 500 экземплярынан таксыбыта онна тарган мытеме библиотекалеринен онна эти бир дилен улуустар бейлери ыланнар сүст экземпляри эбисакастаннар эме таркаптыра. Bu bollagana min tuwaq tolkuytun itekini gene usakalı ajas usakalı huruybutum kini bollagana 3 jastan turar bastaqı jaha bollagana bi min ulaqan nawushna yırtıngır butum on aqsı süyetten ıla ıhaq nömüe iti itagal ani itagala qaydaq saydan kelbitin qolabor ol iti ayanyettar ulaqan uchunaydar bilingi tesebeske kemge ulaqan çinçiyatçiler ülelerin barıtın ırıtamın bir kelim sisteme akiller bitim. Bir kelim sisteme akillerin imenne bu behege tağıl bit ulaqan köstüytünün ıgıaq boları bittiyen. Ol iti ıgıaq nöngüye behege tutan kalbı de bit. İti kalbı bitin diyen. Ta iti bir sana ete iki sana bollağının anı tağılın ulaqanlık üçüveddik çinçi bit jonlar ballar. Та олор көрүүлөрү миңкилдер битим Кулаковской оюнускай кылып таксып атак үлөлөрү ксенофон тап киеннери классический улахан үлө кини боллугуна оюннагыны үрөтө тарыя боллугуна ити ани оюнун итегалин кини үрөп битеби. Се о иннегенен боллугуна тикенилер көрүүлөрүнүн барыттын сетимден киллерем баран бу биги итегал битиге 90 сытар идиен. Ол қанны бар иден көрбіп бит олон қадыр бит. Бүз бүтүн үйтө. Бел олон қобуп болған нахал бақ сыкылдырдан турар. Нахал бақ сюжеттарда ол қаз бидди эхеге олон қо тексен ари дақытна үйханилар бұғы баллар бұл батты. Үйханилар баллар. Ол үйханилар баллағына сами улақан беге жол таңарабыт. Үрүң ар тоён битер бұла үрүң ани тоён ден. Именно ани ден. Это концепт, это күлүс. Ол оны беги бебит расшифровап калан. Ите ани ден тылы улаккан өрәктә ушонай дер этнографтарын кайда расшифровап калап дин мин өрәп бидим хеп. Онна дугарап ден улаккан ушонай бирәт ушонайын концепция тигәр улагыр бутым тоде дакына ай ани ден хеп дә ани ден тыл ай ден тен созидат ден тен хеп дә ай тут ден тен ол онна сахансы тарибет улахан ити биги күлүс тыл биттен олихим боллагына ити биги итегал бит бу сахана ру тугар арас мохоллору туран баран сүппекке олон кобутугар сахансы бите биттен се онду улахан ити бир ырытыны ор бутум ити кеннеттен же биги бебит улак бутугар колор биолон кобут шеди бир болла үддакты биги сахан мугонулунду булбатта Улах сылай туак отрасыл күддүк сайдан кирем бара нихебит. Жон сана жон омук сахамугун өйөнатан ха угунна олонкунун ха ылынар болулар. Ол ылыналлара ден эми ол биге бүгүлөр бит олонкуларга бие керес күддүк калдар бит эти кестиллар бит. Ол ол эгер бала олонну биге итагал бит сатар бит. Ол ихин ити олонко унун итеген нахалык кымдык бебелерге алтыган саталлар бит демин онно бехитегил бит онно сөңөн сатар бит атын сиер том курдук демин ити улакан эргимтен орбутум ол эргимтеге боллугуна бехиги кайдак быгылактык билигин бу итегали саха мугар таргатык бутун сөбүйт кымдык эйге таргатык бутун сөбүйт ден ону жекергентен сагалан эхэбэ юрагаттан сагалан ден онтон сагалан боллугуна же ити ол эргимтеге каннык жондор кыттыгын түгүл эле яктыра
tuğ öyle barıktağa itegalge kanlık tuğ barıktan tuğ param vardı ente ulakan itegalleri üretem baran ol tuğunan kiyebinden da bol batar çesünyünen itikteydirge konfüsyatstva diyen etiçeske üyeregar onu kurduk mu onna ebit biyene hepte olayım bolan onu çuğatan iti biyordu but onun eti sin tuğru onun onna miyekiriler dihanıbın Katya sim bir bu biyolog budur praktikeski bolu turar tuaktan ülettin tuak praktikeski ülettin min olar bollam de kantan beyme bitten oruq bunu jon sergi bitin ütü oqtun ülelilor olar itagalga üs tuaktan turar iti üha biygin halayar oq jonlar den sahan intelligensi te tarqatar itagale tarqatar üyelere tarqatar jonlar den onna bollagyny burustuy oq denipte Hiti üseyge bilgi kolbas doktoruna, bilgi kolbas doktoruna bihigi tegalbet olaq küske kiren söpten. Men sandığımın kanlık dağını atın itagallerden kene tuaq dağını kolu bor. Itagaha suaq, daje men sana bar, naha ayılgaga çugas bolan, ayılgattan taqsıvup bolan össü orduk ulaqan kene bahir ürüttak diyanıbın. Etim yahat eller en kini yakın toğun nüçülü tıl bastağı akın nüçülü tıl bastağı akın bu bihi tağıl bitir atonu muktır kütte yaktır ete diyen hepte. Kul etimin kalmıyor ingin eti kirgiz ingin epa sovietlerin kütte bilsebin soruyu sabın. Onu kiniler boldanı bihigi epaslar büt naha raha suaktar ulaqan ete kaldır kirener de bu kuyen kaspitler bu ehigi ol hindi bihi olan kubudun naha yöreteller naha söbülüller doydakını bihini oluğa rastlık sıcır. Beyti kaydıq, nuruat kaydıq aybıtından, konечно, исторический кемнерге тустуунун олар ер боллага ди. Aybıtından hıcır diller, ımsırıllar. Kolu bir kalmıktır, naha ımsırıllar. Kimler bollagana bihe kati atın itagal kiren derbe bu kuybut diyen, oton min kirgiz epağın eme üşüvedi verepik kiyet urabın, ol onunla me, konечно, eti toqtan особенно eti kendiki ikiz çağır naha ulaqan kolu bu etindik kiriler bağlılar. İslam kirileri bağlılar. Cengnek beyetin, umuk beyetin itagalin kolu bu kürdür bitti. Orut nuşalık emetindik bari de bollağa dövüt. Bilisi bir şeyin roşi diyen ikinler beyelere beyeler üşüver hüddağı şüge itagal lahtır ete. Onu naha şüge vedi diyen uşeyine lahtır ete. Onu Pravoslaviye kiritir eti gireceske itagal kiritir bollağına. Kasemet üye tokarı tepsinden kalbıda. Hepte onun nuşalar bollağına beylerin cingine uruk kütagallarını hüter bütüm okutar diyemin benim sınırlıyım. Behigi bollağına töhe dağı yağsanlar bollar büt. Naha tınyız kütağına cöm bolamıd. Bülgür kütağına usluvayana bartın tuluyan kelemmid. Öbögeler bizi behiğe kallar bütların behigi öre tutamıd. Ulaqan atın kerdiske tarih taq bitken sanıyım. Ol sana atın eti sorullu bu da. Üç çağı bollağına minitinne tuaq bir bitim tılcıt oğur bütüm hep. Kihi barıtta okulu bir elbaq bihi kuddu bütün çiyalışlar kuddu elbaq literatunu yörepe, taqbal, bilsibet. Ol hem bollağın eti toğun toğuz tıllaq tılcıt oğur bütüm. İtağılge onun olan qası hınnaq üydümmet, üydübülleri, tılları. Biri ulaq baletane tekpinna da eti ulaqan tradisyonnay obşastvalar denler ballar hep deyit. Osobun ilin omuktar gete Japonlar bolunar, Kıtaydar bolunar, Söp, Kereydar da bolunar. Şimdi dağın atan omuktar gə eti öbügeleri tıgılahan. Biyeğe sakalar gə öbügeleri törüttürü tıgılahan naha küştek abi durut. Onu bolna eti seviyeske kemine ol bütün ütü hütan. Daha seviyeske kapitalizm kiriyatdan ol biyeğe sütan kalbı tebit. Törüt öbügeleri ıtıgılahanı biyeğe sörgüt yok takbit. Törütçüleri kihi barıda bilgin ılayı, saha ılayı, naha şöyde beyti intuitivin olaq bardan beyti oğur olur hep de. Bilgi omuk put, omuk biti burustoyun olur hep de o. İtağalgı olaq burustu belem olur. Burustu belem olur bir bilgin kaydıgarı gınan itiydik iti bir kelim sistemi kurduk ki kirlerden bitire burustu baratı olaq da. Onunla onunla ülelebit ulaqan iti kılatı kirler bir cınlar bu da uutkin de boğulluğun, terist de boğulluğun, kandakop tülelerin ingin ol kolu bir becakı taksınalı kisine fonda bir tağıl tuğunun ülelere, oyun uskay kiyene bu bulluğu tülelere ingin. Bütün yüte bir yaka becakten taksık taktır. Ol türüt buluğuk taktır, onu bir bebit üst türüt taktır ulaqan hep de. Onu
Urut bihigi bilir etti bi bihigi ne bittak oluyor ne bolun bil. Ben nerede le batır ede diller hepte. Nasamam diye bihigi üstte bittak bollak bitti ulun kora ama bas takı. Ondan turan bollakına kim omoy bay. Onun le batır. Le batırın bollan ani terden kiler bitti he bollakı. Ondan ite ani hı diye niyaksit ingin hepte var. İte bari niye üyetitten kel bitti. Öyde biller. Ayılar onun turan bollağına oyunuz keyterinden bihi dağıl bit üst sol kirdihi bat bat. Ambastan olu dağınlağın inyeyetetten sağlan itçiler gözü gürüyü, ayıl gitçileri gər. Tuğpar tulalir eyge tınnağım çıtam kinder körüller bolla diye olihin olur gözü gürüyü tınnağ bolır tuğuttan. Onu kirlerden kördühü olihin bolaydı bihige algıs bit samay bulur gışanır. Onu bollağını eti bilgin eti münetene hıccallar. Kaydak ağıllıkta, kine ıllanan ağıllıkta duğu. Kaydak bu atın zanı dırgıtık oltanından kine irişit etibinden barıqta. Algıska tıl soltatı hamı ulaq. Tuaktan en anılattan kürdürün, içilerden kürdürün olun ağılıkın soltalaq. Onu bollağını te kelin toyuk den keler. Kolu bir algıskın naha tığa uvaq uvaq ulağını gaydar bakka. Көрдөк тақын. Сәп ол көрдөр көр боллагына ити дар кындыкты музыканыңнын инструменттер туттары ити наха тойугунан кылыгынан кергетериңин кулур марниклабы шүркө билетиге сурулдар депти. Муна да атын чечелелер кер. Унук булу хактак ити олок тыл жанры. Усуран тыл жанры алгыс. Итинтен хакаламыт кулур алгыгын хасеренин кулур бет уттук тақпыт. Algıhı bir tıl atanını kularattak mı kırıs balın kalır. Olihin balın tıl gülelir canlar, algıstır canlar, naha seraktak buluqtaktır. İtağal gülelir canları me seraktak buluqtaktır. Tura tura min oyumun, tura tura min odağımın dihoqtaktır hepti. Kineler bollağına itini baratın, üçü gəydük, öydön, töydön, ayılgattan seyittirin, beylerin kutlarından, sütlerinden, öydürün, ananın seyittirin oruqtaktır. Bılır kısa kondı gınna, bılır kısa yöre oq bollağı. Onun etinini ulaşanlar kini itaaletleri. Artık birçok basta ki kini getirdiğin hep. Kini vallahan olan kaga türüt nehileşti ve yürüyor gidiyor. Ol türüt nehileşti ve dingon ne iyi itaal kirer itip çok var bir şey bu çok var barda kirer. Olan kaga barda hatar vallahi. Bende bu ergimte diye numar. Ergimte. Ol vallan etiçes ke kabanmak. Doğru dedik bir hikaye bildiğin sihir may götünen. Etiket götünen ha Allah satar idvut. Atın da dolar çabdalar yani kiren onluk politik yani baran onu bollanı bu sakacjonu intuitivne bardosto sakacjonu onun haydüller onu bollanı naha onu utarallah Allah hepte onu bir gün nerede kumalı yok takpet onu idir bollak ne bir gün bu soruyor jön yok takjön idir yok takpet kendileri onun intimin bugün üst do karadım di sakı obsesti vatan hepte salalda intelligensiye onu bollanı bardosto yumkçan. Bu üs tuğa kol bastığına uçuğunları beheğe de itiğal bit küske kiriğe. Doğru dağı beheğe salalıta bıdıgar. Üskötün eti materialini öttan ağa bağıyar bollağına. Tuğa nar karchı koq, tuğ doğanız koq, tuğ sololak bolu, sirey kaptayı nilang nahanengen onun manlık bar bollağına kolu bir beheğe denlik oyan kirbap bitten sanıbın. Olihin salalıtağa Salalıta jona, mümkün bireman nohruya bunu da bir ergim tığa. Salalıta jona iti bu iti bihigi aynı bir dete kalın üveren barıq tahtar. Onluk sana öde billak kadar dövüsken tıksak tahtar. Onluk jonlar ballar. Tığa onluk jonlar yemenden hal baktar. Ol jonlar tuak eti üye haran ak ılık köyen tıksı battar. Uanına ballağına intelligensiye, intelligensiye ot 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 var emi. Var uanına hıcavad. Uanına ete bit tepte, onluk tem bulu haktak. Tuğra bir sürümge kilektek, somoğlu uaktak. Ya kaydık bığılaktık bir bilgin, itağalget kirlerimmet bu sisteme kurduk birimmet, bu kinliğe dalışı kaydık beşetlerine taksıktağıydı. Onun etimin hep bütüm kurduk. Ulaqın elbek üleler tanılan oğul uaktaktır. Ol gınan baran, iti bir kolu bir algıstarın intaharar bollaq bütüne, John Buduk Siyebeğir uktağıcır, kıra ulaq dostupunay, Dajı bosqa bihege nuru putatalga tektak bütten mene idi billak bün. İti dajı min iti min kendigem taksığa naha sığına dolaq çepçeki bulguğa. Doğru dağına abu yomu bükayek, da kırı abu yomu naq.
onu kendileri tahar yaptılar. 300 egzemplere beylere bile tahar bu izdatilisti var. Atılır. 500 egzemplere bollağını uluhtarga tarqınar. Onun itimin benim aptırskaybın, onu olar yanar yanış bir kongur bu putol aptırskaybıdın bollağını olan kıcaylarga bilak tekbidi. Bir egzemplere ülelerge tuttallarga. Onun kötüyün. Агафья Ремеевна этерге дылы олонко диен баран муннукка табыджынтын бир дестере. Гуманитарный чинчер институтугар фольклор салатын салаян үлелебит кемигер олонконы ЮНЕСКО билинерин тухугар күстех үлени салайсы бита. Парижка ЮНЕСКО штаб-квартира салаячыларын итагатен беги олонко бут андой дуга кеги аймак тылынан кылан чыпчала эбиттен ону үйетитиге Onu sürgütüge üle barıqtağ diyen öydötün, elbək sayabke kirbiditten behge olan qobutun talbıttara, sağın orotun büttüğünün örgöyü bulbuda. Onunla Gafer Miyevna köğulayatçı, deriyatçı bığıtınan eppi tılın, salayatçılarga terderinen, ulaqan komandarını salayan, 2-5 yıl setinni ıyı sürbe 5 günüger, behge olan qobut an duydu tılınan ayımnetin kılan çıpçalın bığıtınan bildirilli bide. İti ulaqan sol talaq kıyı bolbuda. Saha jono uçuğun aydır ulaqan terek bolbuddara. Jeytiken ne olan qobutun üyetitige ulaqan üle sağlamlıda. Ol kurduk olonko güne bar bolbuda, olonkoğa anan aras terehinler terlibittere, oğuttan kırcağı hıgar deri barı köktöktü kıttın. Bu olonko şedevr bolbutunan umnullan erer epiçiskay ayımnilar bütün tilinleriyge sürde ulaqan üle ıtıllı bıda. Onunla bir sol tuz sığlağ olonko toskolun ılını bolbuda. Olonko üyeti tillen, olonko hıttar kıttı üleğe, kinler ayımniların ustuğu bir sol aras barıl oğullu bıda. Науучный дәттүнен үйреттеге суала хыллыбыта, олонко ыгықтары тірілі біттіре. Аға Феремеевна, орта дойдуға олонконы ие күтугар ілчекел біткеге, олонко сүді күйін оғар дәғіттен өйдөен, олоғын үтуе кемнерін олонконы үйреттеге чинчи еге анатаға. Мен олақ қыра жаммын өйдө біппін бұғылақ дегені бін тоде тақыны болағаны біле бетге қолыра болақ бітке. Оны Alaska nire komuya hıcın. Min beyim itindik itindik ritmiçeske doğunan hangarar etim. Illır etim, ıllım doğmanda bu da hangarar etim. Onu bola beyde taksan gelir etim. Ol onu bola gana tos kola kir bitim gün onu haban kespitte. Ebit bu bilgin hana takpını ola da bu saha otur onu beriller bola gana di tılga. Kine tılga sposobna ha tılga öygar hana tılga. Ol manı manı meyhe meyibir oluran kalla. Onu min ağam hal bir folklor ayımlarım bilir ette. Onu kine bir epbedin min haş veddik kür. Bu gavuğa kapsir hep. Onu min öyden kalbıdım. Behigi saha canı naha küştah sanalak buluğa takbıd. Ve bulırgılar tabaktoru bula bitti. Ол кине түгетер болу, булырдылар табактар ден түгетер кичин олатып алган ол билелли батур дагы терибит. Ол түрөттөр битин кине терибит. Ону боллаган ол бийеге кинон неден терибит. Себеп ону боллаган оддук итинди быстык быстык токтор механик калын калбыттар, үйдөр калын калбыттар. Аны билимин диссертациясын сүрөр бар боллаган оголор олонкону олон танагалабыт. Олонко ну оголорго кайдык терде көбөйдөн өйдө бөлттөн ламан болону олонко текстерин агын кирим учуптан агыяк текст бар эди. Агафья Ремеевна Саха Сударственный университетыгар Саха тылын онна литературадын кафедратыгар преподавателинен үлели кирегиттен устуджонларга фольклору үйретиге саңа сүйрөни киллер биде. Кини устуджоннар фольклор кехелерин бейлере иилен сагалан ыдалларын көгүлөй биде. Bir bilgi farkında bir şeydir ne olur. Onun üst etehine ne olur bu putti. Düğün olan kekinin, olan kek bir şeydirin. Üst etehine ne olur bu putti. Onun kaydı kumulle pipin öyle bir pipin giden buran. Allah'a teşke bollağını Allah'a doydu. Orta doydu. Onun yüha doydu. Yüha yıllar. Üst etehine ne cünonla komisiye bir istatilinden sorunum olan kele hecibi dedi. Bu otu. Daha olanlık bile vizual ne mi ne olur. Öyde bilirge bu yeğe ustajanlarge çiğdin diye mi. Çünkü baya kuddanımın bilingen gırlı öbür var. Bir ürün ayıları kayda kuddu bir behes kuruslar buladı. Kayda kuddu bir şeydi kirge bittir, naha kırığı bittir min onu öydü bine. Hami üç ve ulaştır dalanlar onu ayıların onu olup bittirdi. Hırdıktan aslanların. Kelingi kemge seri tahanan elbek dünür dener, oyumun dener eder can yükseğe de. Ol tuğunan sanatını hitti bitti.
İti bilin bir kız aspirantka kız eti to sosyolojiske opros onur bitti oyunların tonunup da. Onun kendi samek lavını hep dediğin hani bunu da dediğin kendi kendine hep binip de bir yere bir bitti gerim yeti. Çünkü dört dört dolar gör oyunlarına rarı kanadı. Tak. Ani itegal edin, sırdık itegal edin hep de. Kine elbek bayi sildirinden eti soğuru sibirge dağını bir yere dağını elbek sildirinden kini üyeske bil. Açaktır elbek bitip doğa. O da eğer polizyaska, eti manjuska, yengen hep doğa. Ondan ani itegalı bulduğunu eti imen beni ani uyuyun, kini jres. Kini uyuyun bol batak, kini jalbırdak, sep, onu tıl kümetine. Udağın nağın emeye tıl kümetine, sünnünün tıl kümetine, domnetler den, udağın jaktalılar hep doğa. Tıl kümetine emtildiler. Domnatın, ucu, kuruba kanda kulun kulusu, burası bütün sorulların çırıptı. Sep, ol atı bollağına tılı, uğuz oran tılı, saha muğa naha bağlabıdı. Olihin meyide naha saydı bıdı. Tokta olihin tılgı naha karıstı bollağıttık sığınlar. Onunla bollağına, bile, on sette suyu hağına, Anita galen 18 особенно күскү 17 монаксы сүйөгө 19 сүйөгө Anita galen тепсер кимдергер боллугун ити атын Полязяцкай Манжурской итагал оюндан кирим берер. Мен дем онну көйдү биллекпин. Онну көйдү бил мехри бар болбатак колу бор ити военное дело якутап кени үрөп бит. Чинчиячи ким Vasiliyev, emin onu gördü bile. No, itiral gibi ülkeyi cına onu bilenler yaptı. Onun turan bollarına, ani itiralla, ani yuuna den, это совсем другое, это жреческая каста. Вюха, ани нам гумуда гатта ден бала, это жреческая каста. Пресвитие были, юрун ани артоян сибитатгар баллар боллага дикинлер боллагана, именно доктор, ани бу хатырдарын, апко камохунга тыл нөңөнгөн үйрөтөлөр. Сөп онтон боллагына ити эме күчтәге тагыл боллага ди ити оюннаһын ден биле манжурускай полязяскай ити беги тукутуга моктар бит иҗе хәҗер итегәлләре ол боллагына ол нишага бил ани итегәле сабабаттан әркемер килер кирем бирәләр оңгынны буккан калалар сага олем боллан ити билген җете оюттыруда гаттар ден Мыт адыллы бу жонда беле айдырыла жондар деп туа. Ол гынан баран боллагына жиңне улухан оюн айдырыла оюн канданы бети мен улухан оюн мен ден уксаңар бат. Кулу бир бияга туак бар бат эс кохана. Улухан оюн кырдыганы кыр оюн кыр бат ден. Оно тени на этенер жондур мен кулу бир улуханды тактап аппын, ылыммаппын бейем деп. Serenye kanada den etebin toje takını ballagana eten hadladdi etegalge tugumene sıs takına burada yeste billak bolar eti toje takaballani ki meyitin ületin on kıtta hebeste on tılgın kıtta hebeste en oluqqun bütün nütün meyin ülete ol meyin ülete ballagana tılnın ya taqsar ol kini salayar Olgun olak seren yaktakın, seren benden sen yaktakın. İnne ülelir bollakına, kürdü yaktakın, daje min beyim eter benden en kümletiylek bolluktakın. Kolubun min iti ülege diyen kelbipper, tuaktan sanıbın min kümletiylek bin dihanıbın. İti itinlik üleleri huruyorga, itinlik tuakturga. Et borosta meyani berillibet. Tuak baratı kemnaq, kerdiştek. Beyin algın dolar dokunaca. Bütün anlarda idrettanların tuhkunuza tolerantlik, sitelik bollakınayan bortuda idrüse dağın öyle diyecek. Ben bağışlanam diye manlık bir itini üyelere targıtar, onu üyelere bilimli cındır yeten tarih takpıt. Onu kurslar var buluk taktır, seminerler var buluk taktır. Onları bollan müjüsü arastan klasifikasyonluyum hep, kendileri hep kolabor uçutallar diyen, imenle ulakan üretir cındır diyen hemen. Balonluk klasifikasyonlar bir bitim. Da ol onunu güverege türgünü gıdık koyup. Bağaran adı naha türgünü gıdık koyup. Nehliye giden uluğundan bu respublikaya. Nehliye ne bir dağı yak bollaydı. Mağın hep bitim battı.
Bir baroğa bildiğin manna 200 bin tınca ki olur bu sakamı hep sakalı tıllarım. O da higir bir higi, daha şu uandaki hini bilem ne takpitne ol uandaki kolu bir el bağımın, sökten sanıbın men bir beyim hep de var. Biter ballağın bir higi 35 ulusdak ballak bütne, 35 hini bilem ne takpitne. Onu bilem ne canlı bir, onluk bilem ne canlı itikor yok. Bol ne olur olur bul battı. Bol ne olur olur. İti canlı bilem ne kadar nade. Ta ki ne gibi sertifikat veren, onu kimler bollan canlı targıtalar. Bu ırgı ite kal gemiyesin bir onluk targıtal canlar ballar ite bollaj. E kolu bur ol İsa Kristo. O duk targıta her can veren targıt putinin kimde kolu bur hıtan kalır. Bir hekim onluk var. Kolu bur elde bahtor ulahan valla. Labın namalga sürük onluk targıta hıtan süptüydü. O tut sahgar. Yüdü ki İsa Kristo skuttuk. Cebindeler köptüydü. Ол кини болган ит анитын ите калын үйөрөгөн таркаппык ди. Агафиримиевна Захарова айылгаттын берилдибит искыгынан түгөх дериң толкуюнан сирдетен өбүгөбит барыксан илгеле итчиле илбисте бай талымтыла иңпит олонкобутун териңник чинчиен үйөтидер сурукта өйүн санаатын билиитин көрүүтүн берен туран үтүмөн үлени үлели камсы сылжар сырытыгар İsting maktal tıllarından beri bitin tümük tüübüt. Törebüt törüt tılınan sanatın sayı sanarar, doları kepsir, künneğe sanatın deget, oyulur cühünür tıllarından bayıdır kehi, törebüt nurotun üyeleğ öyün sanatın kılanır, saydır sargıdın salaysar, ütüye üleleğen umnum oğun.